Адамаш кхоьллина волчу АллахӀан хастам бу, хӀумма а доцчух кхидолу халкъ кхоьллина волчу а. Ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Шеца цхьа а накъост воцуш волу. Ас юха а тоьшалла до, Мухьаммад Цуьнан лай а, элча а хиларца, АллахӀа къинхетам бойла цунах а, цуьнан гергарчех а, цуьнан асхьабех а, дуккха а маршо а лойла царна бекхаман де тӀекхаччалц. Я АллахӀ, тхан ламазаш къобалде Ахь, диканаш узучу терзан тӀехь а де Ахь уьш, диканашка хьашт хуьлучу дийнахь, диканийн мах беза хир болчу дийнахь. Я АллахӀ, тхан доӀанна жоп ло Ахь. ХӀай АллахӀан дуьхьа вовшийн дукха дезнарш! Тховсалерчу кху буьйсанна цхьа боцца хьехам а беш, дакъа лоцур дара вай. Везачу сийлахь волу АллахӀе доьху ас, тхуна а, шуна а дика дар гечдарца а, къинхетам барца а, жоьжахатех хьалхадитарца а. Вай хьалхалера дика наха цхьа балхана чӀогӀа тидам беш хилла, и гӀуллакх бахьана долуш АллахӀе доьхуш а хилла цара. ХӀун болх бу те и? ХӀай лераме вежарий, иза хаза чаккхе а, вон чаккхе а ю шуна. Уьш кхоьруш хилла шуна вон чаккхе а йолуш шаьш даларна. Уьш АллахӀе сатуьйсуш а, доьхуш а хилла шуна шайн чаккхе хаза хилийтахьара бохуш. ХӀунда аьлча Ӏамалш АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, чаккхенга хьаьжжина хир ю аьллан дела. Ткъа чаккхе, иза АллахӀа Шен лайна тӀаьххьара хуьлуьйтуш йолу Ӏамал ю, хӀокху дуьненан дахар дерзош. Дуьненан дахаран шен цхьа хан ю чаккхе йолуш тоьхна. Дуьненан дахарехь хӀора адаман сийлахь везачу АллахӀа билгалйина цхьа хан ю. Цхьана дийнахь и хан чаккх а яьлла, валар тӀекхочур ду цунна. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ХӀай лераме вежарий, хӀокху харц дуьненара бакъдолчу эхарт дерзаза девр дац шуна. Масане хезна-кх вайна, хьенех-минех велла, вай лулахо велли-кх, хьенех-минех елла, вай накъост дӀаваьлла бохуш болу хаамаш. Со а, хьо а велла бохуш, иштта цхьана дийнахь дуьйцур ду хьуна. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Цхьана дийнахь цхьана маьждиг чохь хутба доьшуш вара со. Хьехам бина ваьлча, минбар тӀера охьа а воьссина, ламазан хьалхара ракаӀат дӀадолийра ас. Цул тӀаьхьа хьала а вахана, шолгӀа ракаӀат дӀадолийра ас. Фатихьат сурат чохь долу сийлахь воккха волу АллахӀан хӀокху дешан тӀе кхаьчначу хенахь, إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. Маьждиг чохь цхьа стаг охьавуьйжира, хӀай сан вежарий. Сайн ламаз дуьззина чаккха а даьккхина, салам делира ас. ХӀай лераме вежарий, салам деллачул тӀаьхьа микрофон схьа а эцна, и стаг маьждиг юккъехь охьаваьжна вара, ткъа маьждиг дукха доккха долуш, и сайн генахь хиларна, ас элира цу стагана гонахьа гулбеллачу цу нахе: «ДӀасахила цунна юххера, кхоччуш хӀаваъ тӀедаийта цунна, са лаьцна хила мега цуьнан, цхьаъ хила хир ду цунна». Цхьаболу соьца болу вежарша а мохь беттара, паргӀат меттиг бита цунна бохуш. ТӀаккха цхьаболу вежарша сихха вадийна уггаре а уллерчу дарбан цӀийне вигира и. Лоьро таллам бинчул тӀаьхьа элира, хӀара стаг маьждиг чохь охьа ма-ваьжнехь дӀаваьлла ву аьлла. ПӀераскан де ду шуна иза, хӀай сан вежарий. Ламаз эцна а ву шуна и. ПӀераскан денна лийчина а ву и. ПӀераскан дийнахь АллахӀан хьалха хӀоьттина а ву шуна и. Цул тӀаьхьа цхьана вешега телефон а тоьхна, цу стеган вешин номер яьккхира ас. Веллачун цӀе Мухьаммад яра. АллахӀа къинхетам бойла цунах, декъал а войла цо иза, дика валар а дойла цуьнчух. Телефон туьйхира ас цуьнан вешега Халидега. Ас элира: «ХӀай Халид, ас АллахӀан цӀарца доьху хьоьга. ХӀара хьан ваша со воцчу геннара къа а хьоьгуш сан маьждиге рузбан ламаз дан веана вара. Цундела айса а бен кхечо и цхьаммо лийчо луур дац хьуна суна. ЧӀогӀа иза лийчо лиира суна. Бакъдолчу лийча а вира ас иза, кхин цхьацца накъосташа гӀо а деш. Цул тӀаьхьа, сан вежарий, цуьнан тезет вахара со. Цуьнан ваша Халид сайн улле а хилийна, элира ас цуьнга: «ХӀай Халид, ас АллахӀан цӀарца доьху хьоьга, хьан вешин иштта хаза валар хилийтинарг хӀун Ӏамал ю аьлла хета хьуна?» аьлла. Халида элира: «ВаллахӀи, хӀай шайх, тхо шортта а вежарий а ду, йижарий а бу тхан. Делахь а, валлахӀи, хӀай шайх, хӀара Мухьаммад тхол массарел а дика вара-кх ненаца. Доьзалехь ненаца уггар диканиг вара иза. Нана йолчу сих-сиха зиярт деш вара иза, и йиц ца еш. ХӀора дийнахь цунна хӀун оьшу хьажора и. Цунна мел оьшу хӀуманга хьожуш вара и». Кхин а тӀетуьйхира цо шен къамелехь: «ВаллахӀи, хӀай шайх, корта буьллуш лелош йолу шампунь а, луьйчуш лелош долу саба а, коьртах хьокхуш йолу ехка а, хаза хьожа яийта цо лелош долу Ӏатар а цхьаьна латтош вара и цунна. Массо а хӀума латтора цо нанна. Ораттал аьхна а, ахьаза а, кофе а цхьаьна-м латтайора. Цунна хьашт долу цхьа хӀума дуьтуш вацара и. Нанна чӀогӀа муьтӀахь вара и. Нана а хуьлура цунна даимна а диканца и воьхуш доӀанаш деш». Ас элира: «И ду-кх и цуьнан хаза дӀаваларан бахьана». وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.